there is fundamental weakness in the South African economy. Ingqesho yethutyana incedile ukukhulisa amathuba engqesho kwikota yesine kodwa kunjalo lisehlile izinga lengqesho kweli. Usilius Brink we-DA ngusodolophu omtsha womasipala ombaxa waseTshwane emva kokubetha ufense mwalusi weCope. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Ingqesho yethutyana incedile ukukhulisa amathuba engqesho kwikota yesine. Inkcukacha zakwa-Stats SA zibonisa ukuba ngabantu abayi-48,000 abafumene umsebenzi kwicandelo eliphucukileyo lezoqoqosho. Imisebenzi emininzi idaleke kwezorhwebo, inkonzo zoshishino nakwicandelo lezemigodi. Uninzi lwemisebenzi edaleke kwikota yesine ka-2022 ibiyimisebenzi yesingxungxo, kwaye uninzi lwayo ibivela kwezorhwebo nakwiinkonzo zoshishino kuba iinkampani ezininzi bezilungisela iiholide zehlobo. Kule misebenzi eyi-48,000, eyi-42,000 kuyo ibizizigorobho logama imisebenzi esisigxini ngamawaka amathandathu. Kwangaxeshanye kubonakale ukwehla kwamathuba omsebenzi kumacandelo elolwakhiwo nelemveliso kwikota yokugqibela unyaka ophelileyo. Ukanti amathuba engqesho ewonke ehle nge-94,000 phakathi kukaDisemba 2021 noDisemba 2022. That there is fundamental weakness in the South African economy, and I think that corporates are quite reluctant to hire on a more permanent basis, given the outlook for the SA economy and the likelihood that we are going to grind to a halt in economic terms this year. I-Stats SA ithi imivuzo yehle nge-4.4% kwesi sithuba sonyaka phakathi kukaDisemba 2021 noDisemba 2022. Ifuthe lamandla emali belimi ku-6.9%, nto leyo ithetha ukuba imivuzo ayinyukanga kangako ukuba imelane nefuthe lamandla emali. We've come off a reasonably high base in terms of your consumption spending, and we've seen that consumption spending averaged around 2.5% last year. But as we've seen since the start of this year, there have been a number of mounting economic headwinds causing problems for the South African consumer base. Kulindeleke ukuba uqoqosho lweli lukhule ngomyinge ka-1% qha qwaba kulo nyaka, nto leyo izindaba ezirharha okwencindi yekhala ngokuphathelene namathuba amatsha omsebenzi. Umnumzana Silius Brink we-DA ngusodolophu omtsha womasipala ombaxa waseTshwane emva kokuphumelela uvoto lukasodolophu ebetha ufense mwalusi weCope ngevoto eziyi-112 kweziyi-109. Lahla kwamnumzana Randall Williams nayo lilungu le-DA nokwalandelwa kukunyulwa kwagqirha Moruna Makwarela weCope owahlala kwesi sikhundla ithutyana leveki. Ungabikho kasodolophu weTshwane bese kudala inkxalabo njengoko esi sixeko besingekaluphumezi uhlahlo lwabiwo-mali lweli xesha. Uluntu lwelali ziliqela kwisithili saseSekhukhune eLimpopo luxhalabile kugcinwa kwamathambo ezihlobo emigqomeni isithuba seminyaka emihlanu inkampani iEskom. Le nkampani yagrumba amangcwaba amadala ukulungiselela ukwakha isikhululo sombala eManogeng ngaseSteelport. Isizukulwana sabo kwagrunjwa amangcwaba abo sithi ayibobuntu inyathelo leEskom kwaye liphazamisa imimoya yabo bangasekhoyo. Bakwatyhwela iEskom ngokungavumi kwenziwa uhlolo lwe-DNA kula mathambo. Esi sikhululo se-Eskom sakhiwa kumhlaba owawunamangcwaba angama-79 agrunjwa loo mangcwaba ngo-2018 aze amathambo abangasekhoyo agcinwa emigqomeni le minyaka emihlanu idlulileyo ngenxa yeyantlukwano phakathi kwe-Eskom neentsapho zabafi. We want justice and the truth about this issue because when I asked Eskom to determine who are the descendants of these remains through DNA tests, they refused. Abanye abantu bathi zange kuboniswane nabo ukuba azawugrunjwa la mangcwaba. Our grandparents were buried here and now Eskom exhumed them and put their remains in containers as if they were animals. Eskom came here and exhumed our grandparents without consulting us. Iphendula iEskom umphathi wezobudlelwane uThulufelo Moriyisele uyaphika ukuba le nkampani ifuna kungcwaba lamathambo kwingcwaba elinye. Bangaphezu kwamakhulu amane abafundi base-Nelson Mandela University kwiziko laseGeorge eNtshona Koloni abanyanzeleke bahlalisane noogxa babo kumagumbi okulala, abanye balala phantsi kwithala lencwadi ngenxa yokunqongophala kwendawo yokuhlala nolibaziseko lwenkxaso-mali yeNSFAS. Le yimeko abazifumana bekuyo abafundi kwiinzame zabo zokufumana imfundo enomsila. Bazele apho kuzolungisa lo situation yasemakwabo. Bafika kwizinto ezinje.
So kuthiwa mabapase kanjani, kuthiwa mabafunde kanjani, kuthiwa mabaphumelele kanjani. Nengqondo kuthiwa mabenze ntoni kahle kahle xa benganikwa indawo yokuhlala, xa benganikwa nemali yokutya, kuthiwa mabazothini, bazofunda kanjani. Iindawo zokuhlala abafundi azinqongophelanga kule campus kuphela, koko nakwidolophu yaseGeorge ngokubanzi. Abanye abantwana sibahlalisa kulaa ndawo ekuthiwa i-wilderness, kwenye ihotele ebizwa ngokuba yi-wilderness ephaya. Kulo nyaka opheleyo besithe sabahlalisa abanye abantwana eNaisna ngenxa yokunqongophala kwendawo. Nangona le meko ingancumisi, intloko ejongene nentlalo nophuhliso lwabafundi kule campus ithi le yeyona ndlela bazama ngayo ukuncedisana nabafundi ukuze babe nendawo zokufihla intloko nento yaphantsi kwempumlo. Silindu NSFAS management through financial aid office busy nangoku bathetha no NSFAS to deal with the pending issue of finances. Kwingxelo yakutshanje uNSFAS uthe usaqokelela iinkcukacha zabafundi abangenandawo zakuhlala kuzwelonke. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Ngubasi eGeorge. Kubongozwa urhulumente waseMpuma Koloni ukuba athintele iziganeko zokusweleka kwabantwana kukutshona kumagumbi angasese agrunjwayo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ingqesho yethutyana incedile ukukhulisa amathuba engqesho kwikota yesine. Inkcukacha zakwa-Stats SA zibonisa ukuba ngabantu abayi-48,000 abafumene umsebenzi kwicandelo eliphucukileyo lezoqoqosho. Imisebenzi emininzi idaleke kwezorhwebo, iinkonzo zoshishino nakwicandelo lezemigodi. Umbutho wesisa imxolisi oboyi umemelele urhulumente waseMpuma Koloni ukuba aphephe iziganeko zokusweleka kwabantwana kwizikolo zasemaphandleni nalapho kusasetyenziswa khona amagumbi angasese agrunjwayo. Lo mbutho unikezele ngamagumbi angasese axabisa i-500,000 rand kwisikolo samabanga aphantsi iLaphan kwilali Mbutho ngaphandle kuTsolo. Ukusweleka kwalanga lamviki ebutsheni bale nyanga kunakalise ngokuphandle ubungozi abantwana abajongana nabo, ingakumbi xa kusetyenziswa izindlu zangasese kwizikolo ezisezilalini. Nanjengoko ngonyaka 2018 ulumka Khethwa eMbizana watshona emngxunyeni wendlu ngasese walandulela eli, okanti kwiminyaka emine ngaphambi koko yayinguMichael Komape kwiphondo laseLimpopo. Kodwa ngoku abantwana besikolo lePan Primary School kuTsolo sele kukufutshane kubo into yokusebenzisa ezi zindlu ibe yimbali nje kubo. Nanjengoko umsamaria olungileyo wemxolisi Hoboyi Foundation enikele ngezindlu zangasese ezili-14, kodwa umnqantsa ngoku ngamanzi angafumanekiyo. Uthe uOliver Tambo amathambo wakhe ayashukuma emangcwabeni xa isabona le ngxaki yabantwana oboyela ezitoilet ekubeni bangaba nawalwa iminyaka elwela impucuko then yomntu omnyama. Abazali babantwana banexhala ngokhuseleko labantwana. Abakhuselekanga ngenxa yezitoilet, eza toilet zindala. Ubaba sinoloyiko loba bangoyela, basenokoyela nangoku ngoba kaloku basasebenzisa zona. Uba ngaba ngasinceda nje apho sisuke koba bugxwayi basikubo njengoba nibona bunjani. Ngoku senzele into enhle apha. Tenayo udingeka nje ntoni? Amanzi. Uboyi uthi ilungelo lomntwana liyanyashwa ngokusetyenziswa kwezindlu zangasese ezifaka ubomi babo esichengeni. Dinkululeko Nyembeso, Iindaba ze-SABC kuTsolo. ICOSATU ne-SACP zigrogrisa ngokuqinisa iphulo lazo lokuba kuncitshiswe imali eyintlawulo kwiindlela zezithuthi i-toll fees kolwasemzini. Oku kuza emva kokuba i-arhente elawula oohola bendlela iSANRAL inyusela imali ekuqaleni kwale nyanga. Amalungu e-SACP nawe-COSATU abambe uqhankqalazo kwi-toll gates zaseMpumalanga. Amalungu amabomvane nogqala balibanzwe emanyano zabasebenzi babambe uqhankqalazo bekhwiniswa ngumrhogolo we-arhente yohola bendlela iSANRAL. Uhulumeni akathathe lama toll gates abile etandleni kahulumeni, but sisinala abantu abahlala la eceleni nema toll gates bangayibantu abaphuwa while millions of rands ayendiwe ngala toll gates.
abaqhubi bayaluva ulwamvila lwamaxabiso asentungo. Bashaya isilimata kakhulu. Uma kwenele liphutha unganavele njengathi ekuqaleni nakufana ama toll gates namatekisi basithembisa ukuthi ngokwevele besingawafuni basithembisa ukuthi batawasendela ama discount. I-agente yendlela ithi iyayiva ingxokolo yale mibutho kwaye ilwamkele uqwebhu lwezikhalazo. Isikhosta kakhulu ngoba if you drive from let's take from Witbank uya eNelspruit it's almost 180 something ukuya kuphela then mobile move at the same price. Kucetywa intlanganiso yamaqela achaphazeleka ngolesithathu esikhangele kuye ukuzengela isisombululo. Uma ema-citizens akhala as government fanele sibalalele sive ukuthi yini leli bahlukumetako. Le mibutho isikele iSanral umda wensuku ezixhenxe ukuba iphendule kwizinyanzeliso zayo. Wayesakuba ngumlindi kwiziko lenkonzo zoluleko eMangawunge eBloemfontein uthi isikolo seliziko sisenokubasanika inyoba isidlwengu uThabo Bester aqhube ushishino oluxabisa izigidigidi zerandi lwenkampani yakhe yezosasazo nenyoba yokucwangcisa ukubhunqa kwakhe. Utatolo Setlayo wasebenza njengomlindi kweliziko phakathi ko-2006 no-2008 uthi uBester wayengumfundi kwisikolo seliziko koko usenokuba wasebenzisa ii-laptops nezinye izixhobo zeliziko. uBester uqhweshe kweliziko kwinyanga kaMenya kenye. Usetlayo ukholelwa ukuba bathathwa abantu abancedisa uBester aqhweshe kwiziko loluleko. Uthi makugxilwe kuphandwe igosa elalisebenza kwigumbi elilawula ikhamera nomphathi ojongene nokuthuthwa kwezinto. Uthi angayekwa phandwe namagosa anika imvume yokufakwa kwesidumbu kwizakhiwo zeliziko. Kwanikwa ingxelo ethi ubhubhile uBester ngoMeyi ka-2022 emva kokufunyanwa komzimba otshileyo kwisisele sakhe. Kwakholeleka ukuba uNtumeke ngomlilo kuvele kuba waqhwesha kweliziko ligadwe inkampani iGroup 4 Security. For me, if I look at the setup and I know the setup, he has been helped. There's no way that the person who's working in that unit, a person can come in the cell without his knowledge. Usetlayo uthi uqhwesha kulolu hlobo kudinga uncediso ucwangciso mhlawumbi nesinyobo. Ukholelwa ukuba uqhwesho lukaBester lubhengce iziphene kweliziko. Money plays a very important role in prison, especially if they know that you struggle, you are vulnerable to corruption in prison. So if you know that you don't handle your money correctly, you must know that they are going to help you to be corrupt. And they are going to corrupt you. Wagxothwa ulilungu lombutho wezesipolisa iSAPU owayekwigumbi elilawula ikhamera ngomhla aqhwesha ngawo uBester. Umbutho wakhe memelela ukupheliswa kwesivumelwano sengqesho phakathi kwenkampani G4S norhulumente. These people don't have the interest of our people at heart, and then they have disregarded the laws and they continue to disregard and pose a threat to our constitutional democracy at large. iSAPU idanile indlela eliziko lenkonzo zoluleko elusingethe ngayo lomba. Lubhiyozela iminyaka engama-200 ulwimi lwesiXhosa lwathi lwabhalwa phantsi okokuqala ngqa njengolwimi. Esi siganeko sibalulekileyo siphembelele iyunivesithi iNelson Mandela eGqeberha iqwalasela ukusetyenziswa kolwimi lwesiXhosa kweli ziko. Icandelo lezemfundo ngembali yomntu lenze isifundo esisihloko sithi A Black Man in a White Man's Court. Isifundo senziwe nguNjingalwazi Bhanipityana sisekelezelwe kubutyebi besiXhosa ecaphula kubunxwene bamabala afana nelithi ityala lamawele. Ulwimi lwesiXhosa lulwimi lokuqala ukuba nenkqubo yohlobo lokubhalwa kuMzantsi Afrika elandela izibhalo zika-SEK Mkhayi kwincwadi ityala lamawele. uNjingalwazi Pityana uveze ukuba umthetho kudala wabanxalenye inkcubeko yamaXhosa. Isakhono sokwazi ukusombulula amatyala zinkosi kwakunye nabahlali yayindlela yokuphila kwaye isenza uluntu lithobele umthetho. uPityana uthele inkqubo ikhoyo apho ijaji okanye umantyi bethatha izigqibo ngamanye amaxesha ingachaphazela ubulungisa ukuba ingaba abahlali babufumene kusini na. Endaweni ezininzi abantu abawutyeshelanga umthetho abawukhathalelanga umthetho and abanayo nento ethi
bafumana ijustice robulungisa emthethweni. Izixhobo zininzi ziyathethwa phandle apha ngabantu ngenxa yomthetho esikolo. Ephendula uadvocate Thembeka Ngcukaithobi uthe nangona ikhona inguqu kumthetho kodwa inkundla sengabamhlophe kwaye okufuneka kutshintshwe amagqwetha ngoku. Afake isibonelelo semali kulamatyala kuthiwa a-civil not amatyala we-crime kuphela. Enye yesibini into yokubana urhulumente abhatale amagqwetha a-private even though lawo magqwetha lawo eza kwenza umsebenzi we-civil cases. Enye indlela yesithathu into yobana amagqwetha ngokwawo athi practice yakhe amane efaka ii-cases azawukwazi ukuzenza mahala, not ubana angabhatalwa okokoko kodwa angasoloko eme entweni okokubana ityala netyala endilenzayo ndifuna ukubhatalwa. iDyunivesithi yaseNelson Mandela ithi izobamba eminye imibhiyozo ejongene nolwimi lwesiXhosa ngenyanga yenkcubeko kuSeptemba. Dungulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Uyaqhuba umdlalo womlenze wesibini weBafana Bafana kunye neLiberia eMonrovia kwaye kuza kuthi ga ngoku iBafana ihamba phambili ngamabini kwelinye. Lo ngumdlalo okunyanzelekileyo iBafana uphumelele ukuze ingenele AFCON eza kubanjelwe Ivory Coast. Ukanti ngaphambi kokuqala kwalo mdlalo weBafana Bafana neLiberia sicele abantu baqashisele ngalomdlalo baphendula benjenje. Yabona lento yeBafana Bafana kukabili, kungenzeka iphumelele kungenzeka futhi ingaphumeleli. iBafana Bafana iyedlula sizayibetha lapha kwayo le team phambi kwababukeli bayo. Okudingwa iBafana Bafana namhlanje kukodwa vo iwin kuphela. iBafana Bafana ihlezi isiphoqa impela ngiyavuma, kodwa yabona namhlanje Liberia izokubona ukuthi isikade emthini. Ake ngifisele iqembu lakithi lesizwe kuBafana Bafana ukuthi njengoba bedlala ekhambeni sifuna namhlanje bebedlala kahle beyimisela abafana bazi belapha nje bamele isizwe abayidlaleli bona. Ngafisa lo mdlalo bekwazi ukuthi begcine benqobo lezi bengizobe kunzima njengoba bedlalela ekhambeni. Okwalomzuzu mangibe nisitsho ndithi sizawutyefileyo ngoba angeke kube lula ngexesha bebedlala lapha ekhaya. As long ababafana bengenayo la nhliziyo ukuthi xa benxiba iskipa sabafana bafana bazihle akunalapho baya khona. Into endikhala ngayo kucoach weBafana Bafana lutshintsho alenzayo kwisquad sakhe. Angifuni ukuqamba amanga, ngethuke kakhulu ngoba iBafana Bafana ihluleke ukuwina ila ekhaya yageja amagoli yayekela abantu balida manje njengoba sizoba lekhambeni nje ngethuke kakhulu. South Africa nayithanda kodwa kwelityeli andithembisi tuzo ibethe iLiberia kwela lizwe layo tu. Umdlalo namhlanje uzoba nzima nje amaqala amabili ngoba neLibya ngikuzifuna ukushawisa ekhaya. Kanjalo futhi neBafana Bafana izofuna ukuyibonakalisa. Kodwa ke noma yahluleka ngokubashaya bese khambeni bona ibeliphi. Kodwa ngesiqambe akazali uyobanjwa ishone nayo. Kalondlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwanje eza ngomso zingesizulu kamnandi mawethu.